I dey make, I will come come out. Wetin dey worry you now? You no dey hear gunshot? Yeah, go, na me dey shoot gun. Wetin happen? Thief. Thief. Na thief make you dey run dey come here. Eh, na. Eh, wetin you come say make I do? Abeg, make we go make arrest dem. Make we go arrest. Eh, dem say dem dey rob. Dem say dem dey rob. And you say dem dey shoot gun. No, no be gun, no be only gun dem carry come o. Dem no carry only gun? No. Eh, na about you are na Nigeria, you are Nigerian. Yes, yes. Are you sure you are Nigerian? Eh? We Nigerian police ba, if thieves dey rob, if dem never comot, we no dey go. Eh? Yes. Why? You don ever see say we police, we don go attack thief when dem dey rob? No, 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 no. Dem go go now. It's not in our constitution. If dem no quick come, dem go go now. No, come sit down, come sit down. No. Make dem, if dem go, after like 10 minutes, before I go go there. I wan make I do now. I go go back, go meet dem now. If dem go, see, you know wetin you go do? Go back, if dem don go, run back, come tell me. I will come meet you. You will end up in McDonald's. That's what We Nigerian police, we no dey go meet thief when dem dey rob. Na when dem don rob finish, so before we go there. So you know wetin you go do? Just go back, I go dey watch dem. If dem don go, after like 10 minutes, run come back, come tell me, I go. Where dem dey shoot, abi ma go run? I don, how you go tell them if dem don go? Go, go anywhere wey you wan go. Dem no go shoot me, ba? Go, go, dem no go shoot you. Idiot. How much dem dey pay me wey I wan carry myself go give thief, make I kill myself? Make me come. Like say you no be Nigeria you be. We don ever go meet thief? After dem don go, na we dey go. Idiot. Me, na me go go meet thief, make dem kill me. Abeg, wait, this one wey customer no even come here. This idiot wan carry, wan disturb me. Make I go this mama, woman time, I go check for small, make I know wetin dey happen there. I comot there, come now, dem come see me, my uniform, now dem come shoot me.